Et donc là, je dois dire I feel it coming de The Weeknd. The Weeknd, de The Weeknd. The Weeknd, I feel it coming. Pierre de Paradis nous a fait écouter cette chanson et on est devenu hystérique. Je sais pas, on s'est dit c'est un gros tube, c'est super. Et on a commencé à chanter comme ça en français. C'est devenu un morceau de mon répertoire que j'aime beaucoup, qui du coup a une histoire que j'aime bien. Céline Dion? Ah c'est ça? Voilà. Je sais pas comment on dit, pour que tu m'aimes en Corse. Tout le monde adore Céline, non? Les vieux Céline des années 90, franchement, moi, on les réécoute en studio en se disant ouais, ça défonce. Ah oui, c'est Christine et Booba. Christine et Booba. Tout le monde lui est tombé sur le dos parce qu'elle faisait une collaboration avec un rappeur. Je trouve qu'elle a bien fait face à cette espèce de polémique. Elle est très forte musicalement. Elle est hyper puissante, Christine. Donc elle est un peu invincible. Et puis c'est bien les polémiques. Il y a un truc où ça veut dire que ça soulève les cœurs. C'est l'homme pas ? Elle est jolie cette chanson, elle a un truc un peu hypnotisant et il y a une vraie sincérité, je trouve, qui me parle bien. On a fait un plateau ensemble avec l'homme pâle, c'est marrant. Christophe, la Dolce Vita. Bah, c'est sublime, le morceau que j'aurais rêvé composer. Et surtout, Tellier a fait une reprise de ce morceau avec un solo de guitare à la fin qui est, je trouve, à la hauteur carrément de cette chanson. Bien sûr, c'est Julien Doré. Je l'ai accompagné au tout début quand je commençais et les gens étaient complètement hystériques là sur cette chanson. J'étais dans la foule, tout le monde hurlait. Ça, je me rappelle, moi je commençais à peine dans la musique, je regardais ça en me disant oh, c'est du délire son truc. Je me jette pas torse nu encore dans la foule, mais ça peut venir. Comment elle s'appelle cette chanson de Balavoine? Merde, je sais pas. Bah oui, voilà, je ne suis pas un héros. Balavoine, évidemment. Indémodable, kitschissime. J'aime bien. On vieillit avec. Je sais pas si ça vieillit bien, mais on peut vieillir avec, sans trop de dommages.